That's public nima. Zuŋɔ n yɛla yɛla bin booni binshaɣu tim maa di yɛltɔɣa ka n yɛn yɛla di zuɣu fun mirina ti wum dindee ni ka a kuri bɛ lala bini maa puuni nyɛ fun mirina ti wum ayi m mina doli ya pala m mina nyɛla yim n yɛri tim yɛltɔɣa di bi wuhiri ni m malila tim ayi ai m ba pira ni ŋmaa dalichi M mina zaa bɛ zaŋ biliɔn tuhili sɔŋ mina zaa ti ku yɛn kalim pap ka bɛ zaŋ li ti ti gba ka ti gbubili viɛnyɛla ka daa amali. So di ʒimi ni a yi ka liɣiri nyin na yɛli liɣiri yɛtɔɣa. Di zuɣu yɛla yɛn nir n-tooi yɛli liɣiri yɛtɔɣa ka ka liɣiri. Di zuɣu ayi n yɛri tim yɛtɔɣa wuhi ni m malila tim. Hee ti ni nyɛ paɣaba bɛ duu maa tin kana ti ti yɛli binshaɣu yɛltɔɣa a ni tooi nya ka sapashin nim mali shili yina ka a nya ka so kuli bob hali ka a ti yɛ ka o luɣuli kam zaa kpalinla nyaɣala ka a sahi ka niriba pam mali muɣisigu zaŋ chaŋ di polo ti di yi ti niŋ ka damli dam nimaani a yi nyami ka o nyɛ daŋa bee ka o kpi Ka shɛba kana ti tahira ka yi ni tim kani ka n yaa kana nti tin ya neesim nimaani viɛnyɛliŋga. Dagbanli, ti malila gbaɣino ka mali gbaɣino ka mali gbaɣino. Gbaɣinonima zooya pam. Gbaɣinonima di zooya pam. Ti malila gbaŋlaan gbaɣino. Din bi chani tɔbu, wummiya viɛnyɛla, ti malila gbaŋlaan gbaɣino din niŋ ka a nya ka bɛ ya kuya ka a nya ka di luɣili kam nyɛ saba nyɔsi. To dimli gbaɣino m-bala. Din bi chani tɔbu, ŋun kam mi Dagbanli ka mi tim yɛtɔɣa ku saɣi zaŋ tɔbu gbaɣino n-yɛli chaŋ kuyili. Chɛ ka n yɛla binshɛɣu, gbaɣino shɛŋa beni din bi yirina yiriŋ. Hali gbaɣino shɛŋa beni din yaa yaɣi nyin maŋmaŋ du gbɛrili ni gbɛbu shee a ku bola duu zaŋ ti li imma napɔɣu ni. Din bi yirina yiriŋ di yi ti yina di dammi maa chaɣ m pahi shɛli kpe. Hali gbaɣino shɛŋa beni bɛ yi bi tuɣili li ka a yɛli a baaba n tuɣili a mini li a ni lu tingbani ni bɛ shina a yɛn kpimi ka bɛ ku yɛla gbaɣino ŋ-ŋɔ ka bi tuɣili li. M ba pira ka a bi paai minti pia, ka di ŋmanila bɛ zaŋ binshɛɣu kahi a kukolli. A luɣili kam yɛn nyɛla woligu, ka a vuhim fa. Di zuɣu a ni nya bɛ ni be kuyili ka di nachin shɛŋa maa ŋuna, di puuni shɛŋa beni ka di nyɛla yaa nachiinsi n-nyɛ li, di viɛlila binshɛɣu o ni niŋdi maa. A ni nya sapashin ka ku yina ni singileeti ka so jinjam ŋmaa, ka bɛ nya sapashin waa doya ka a nya ka ŋuna ka chana, amaŋmaŋ yuli di mi li bɛ yɛn ŋmani taba. Amaa wei bɔbu maa di viɛlila binshɛɣu o ni niŋdi maa. To amaa di puuni pam beni di nyɛla nachiinsi, amaa ka di puuni pam beni ka di nyɛla dimli zuɣu ka o niŋli maa. Bɛ ti ti o nimbiɛ piɛm bee bɛ ti ŋme o nimbiɛ marafa. Bɛ bi ti tihi o ashilɔni din niŋ zuɣu ka bɛ yɛli lala binyɛhiri ŋɔ. Amaa ka sɔri kpuɣi marafa ŋme o ŋɔ, m mi yɛra saha shɛlikam, a yi ku mali a dimli tim, di tuhirila binshɛɣu din yɛn niŋ a ashilɔni din nyɛ pɔhim, amaa ka di nyɛ physical kamani din ku nyɛ m mina n-ku bɔŋɔ ka dina. Di gba malila di dabara. Di zuɣu a yi ku mali a dimli tim, hmm? Ka bɛ ku yɛn bua, bɛ yɛn buami zaasa. Zabili maa gba malila di dabara, ka tɔbu mali di dabara. Amaa a yi mali tɔbu tim, ka a ku kanna palli zuɣu ka tayiɣi ti taɣi a zali ŋɔ, a suhu ku yɛn ʒimi. Naɣ di kanimi. Ma tɔbu laasabu m-bala. Bɛ yɛn faami a yi zaɣisi ka bɛ ku a, to tɔbu laasabu m-bala, to di ni mi ni bɔri shɛli maa bala. Ka dimli n-niŋdi nimaani. Bɔ ka Dagbaŋ booni duŋ bee ti boli dimli bɔ m-bala? Di simsim ni a baŋ lala bachi maa pɔi. Di zuɣu n yɛri li saha shɛli kam, n yɛli ti ʒiɛmani ŋɔ shɛba beni, wahala m-mala, a yi bɔri ka bɛ nyara di bi wuhi ni dimli n-dola. Ayi! A ba bapira, ka di zaa yi shiri leei dirabanima, a haŋkali pun ŋun leei paasinja ka ti kpuɣi. Zaa ku tooi nyɛ yim, dahin shɛli mi n-kani ka zaa yɛn nyɛ yim. Ti zaa ku tooi nya. Shɛba yɛn nya ka shɛba bi nya. Hal shɛba beni ŋun nyam gba ka bɛ tɛhi ni o nyam maa. Ŋun na yuun la zaɣ titali. Di zuɣu ka sokam ka dimli doli. Amaa jɛlinsi ni tooi dola ka yi mi ya duŋ m-bala. Ayi, dini luya ko ka chɛ jɛlinsi. Duŋ ŋɔ ni ku tooi zaŋli dola ka tilahi bɔra, kuli mali kuli wara. Hali a bɔri niŋ kam ka bi yɛn bɔra, amaa ni n tooi jaa ka sa tilahi bɔra biɛɣuni. Ni n tooi bɔra ka sa jaa biɛɣuni, amaa duŋ din ka laa. Man na mi pun ya ye yili shɛli juɣuba diri shɛli nira naɣ nyini maŋmaŋ yiŋa. Di zuɣu a ti ya ka dimli di nira, so ka duŋ nyaŋ ka o kpalim yi ku doli chimchim o yiŋ ni nuu ti yɛn be yi di puuni, o maŋmaŋ daŋ bi nuu yɛn bela di puuni. Man ŋun mi ya ŋuni n-kura. Yaa ku nya maa ya ka yuuma shɛm gba yi ti nya ya laa noo kam gba yɛn yuuna. Di zuɣu yaandi, di zuɣu hal a ni tooi nya ka bɛ bɔbi lala bɔbu maa puuni ka a ti nya ka marafa tahi gbaai so, ka shɛba mali yɛlimuɣisirili zaŋ chaŋ di polo bee ka so ŋme marafa yiriŋ ka di gbaai so ka di ti o daŋa, ka shɛba mali yɛlimuɣisirili zaŋ chaŋ di polo. Aai, ka tɔbu ka bɛ kana maa. Bɛ kala diɛma diɛmbu na, kuli ka bɛ kana ni bɛ kpe. Bɛ ni niŋ shɛŋa din nyɛmi yaa, shɛba kala kuyili maa na ka di nyɛmi yaa ban bi kana ni bɛ ti mali, ban kamina ni bɛ ti pahi kuya. Dini n-ku tahi bɛ gbana. Di zuɣu ka bɛ yɛn mali kuli kaaya ka bɛ zaŋ kpɛm na ti zaŋ sɔŋ. Ban yɛn kana ti saɣim kuli ŋɔ, a ni tooi nya ka bɛ kuli taɣiri so ni bɛ di chaŋ o miri daaŋa ŋɔ ni, o yɛn miri n daaŋa ŋɔ, ŋɔ n-tum tuma, ŋɔ n-tum tuma, ka o ti yɛn gari ka zaŋ o gbali n-to datie. Ka bɛ yaa ni bindira ŋɔ zaa nyɛvili lan kam lan mati lala bindira ŋɔ, naɣ ŋun ka nyɛvili ŋun mirim li. Dini lan ka bukaata ni daadam dili ka beni ka di kaɣili danna mini o paɣa daa baramara ka pa ban booni ma ka naɣ banima. To di zuɣu a ni nya ka sapashini mali shili yina chani ŋɔ maa ka tɔbu ka o chani maa kuyili malila dabari shɛli din chani li ka tɔbu mali dabari shɛli din chani li di zuɣu ka gbaɣino shɛli a ni nya ka bɛ ya kuyili ka din ka bɛ yɛri chani tɔbu chɛ ka damli dam ka a nya ŋun taɣi gbaɣino Dimli gbaɣino beni mi din ka so ba yi kani ka o nyɛ gbaŋlana o pun ka gbaɣino ka di daa ti paai ka bɛ yi bi suhili na ti yɛl o amaa bɛ niŋli yɛl o. Dimli gbaɣino ka bɛ yɛl o maa. Bia ŋmɛ pampani tuui bɔri dabba ŋun ni zaŋ lala gbaɣino maa miriti na nimaani. Man yɛla ka n dɛma m ma. To di zuɣu yaandi Dagbali maa ni nyɛ shɛm dim ya suɣulo di niŋ ka a yi bi niŋ vihigu bee ka a bi bɔhira dim suɣulo di dunɔpuhi ŋɔ zuɣu n ti yɛri fiilindi Dagbamba ka di ŋmanila Dagbamba ti ni ku kala bukaata m bi yɛn ti niŋla 100% amaa ti gba kpaŋ ti maŋ ti yaa tariga ya kundi o yɛm maa ku zani a zaŋla o bini ti o ka o kpe mɔɣu. ka chɛ kunduŋ daa ni o kuli so so o sola ŋun su kɔŋ ka chaŋ baanjira m ba pira miri ka a ti chaɣ kunduŋ ti so a ma wulana n mila ŋun gari ma ni gari so maa Naawuni m-mi o.